Nang sore hamyang mane busuk baloka. Ha? Nang sore hamyang mane busuk baloka. Guardian seka. Angkai nini busayagi bo rajani sipai An besaya orang mana? Oh abu bobo ramah bang tayang saya ya. Sipai bo raja tomor bo sipai Abu yang saya ya. Mujukuri kya? Enggak neng tabuk raja no tam sana musung tabuk raja tong nai no. Boba yang kajak puro bos ayam paga. Sipai tanggai. Busur boyas kena. Nini boyas busur ka. Berada. Nini boyas. Ang saya ya saga boleh. 125 টাকা ka. 125. Enggak nini bos saya bubur sakiri pai ka. Ambo saya mungda. Binon. An pulang ti. Nini mungkai? Pulang ti. Nang mo tam para. Tam para. Nugurai ke para. Ayang lagi ang mabai tongpun. An mabai. Mo zakane mungse. Orang mana? Orang mana kai? An burat tibai payo. Nini burat temen busuk baloka. Dah saja busuk apa? Apa ini siarak sata? Ang to saya. Neng agi raja no nuruka. Apa le nogia ka? Neng agi wo raja Petra famero nunuka. Bo raja bu bung naman. Tam bo raja. Abo thinai. Bir bikram da. Bon bupa. Bir bikram. Bayu bai kawi lahatan ai thum kai mani. Thum kai mani. Nika neng tabuk tongnai raja no neng tam sana ni musong. Raja tongko. Tongko. Cini raja tongko temang nei. Botoi raja bayu. Oh raja bos sipai camanda. Abrok yang saya biasa. Pok sama ke. Kai pok le mano boni polis rong pok sipai rong pok. Tau kai Malia. Neng agi wo raja nanda. Ang naliri ampura yang oke. Si kelako. Neng tabuk sini je raja tongnai no. Te raja kenai tongko. Borong no tamu neng kolomuri na musong. Tabuk je raja tongnai cini maharaja Pordop Kishore mani ko debor mano tamu sana musong. Cini maharaja no. Tamu sana musong. Agi thinai raja. Tabuk sitong tabuk. Tabuk ni raja. Abu besar. Bir bikram ni busuk. Om tabuk mo. Apro borok sakit tunggu. Raja no nain musong. Orang tata. Orang kerei. Painai bo neng khobor khaike bo painai. Ang sorry hamkana. Neng bono ni noro nuhunai hana na musong. Musung. Nain na musong go. Ang kai bong ni ya raja no to nanya musung. Orang saksang. Bo raja ni photo naye. Tai bini bosani photo naye. Bo berichuk borok kabui tongjaka. Belai ke khairung mai isa. Bono bo kijasuk sarkarok bono bo kijasuk subak hangke belai ke hamnai. Tamongke mohai borok rong no subanale nango. Tamongke bosai bukrija berichuk borok bini boyase 125 bosor umur kabui tongkha. Phiaba bini nok huk koroi tai bini tongthai kaham koroi bo mowati ba khangke bo butike tongno nawar phagenge butike tongno abo tabuk belai kino wano masingsa kabui tongjaka berichuk borok norobo omam philino nugui tongmana no naidi busuk dukho tong agi wo je Burma judo thangai bwsai Binon Deborma
judo joyungi phaiye aboni yagulo 1947 sano salo bini chakiri retire wngkha bo afuru retire wngui nogo phaiman poreo bini sak hamyangai bwsai binon deborma thai thangjaka tabuk tongjago chakrajak phulangti deborma boyas 125 bosor bo tabuk nogo gerogui tongjago sori kisa hamtai angkha piaba bini o boyaso bobo nok khungsago phano kaham kai ma tonglang hangke thino nogo phano bini belai khino kapal kaham hini mano piaba kapal kaham hini mano abon bisingo tai bini bwsaini je kat naine dinorok je bini bwsaini kat iko bwsaini kat mo agi raja bai bwsai chong photo bujamoni iko mangpili hingke mo hingke bwsaini chakrini kat nornai tumde choyawoi o mangpili pulen ang sagranai chini district hingke khowai block hingke tulasiko RD block hingke post office Rajnagar PS ke Sampawar hingke sinimo 18 mona tolani purwa balai district village hingke ang sama hingke ani nana bo bini bwsai hingke ani dabrano bo agi ni rajani sipai kesam bo Burma desrogo lorai khai yakam jidiu yakam phajak bo o sungjano yakar thangka 6-7 bosorok prai jogotong nokhana ngata bini bihik ani nana tongkho bo blaikane kosto tekto saksori sugya bini yakungrok bismar kiyorjog bo himthang ko hamke ko samelia bini khonirok khnalian bagai bo mutimalia maharaja agi ni rajani korno sasani bo on bagai bo tini maharaja bai jengbono agis bo sakano malane musung hnahabno jengbono tlang manya karon ke lama hakjal bo bismar yakono sajaknai hingke bo nana musung jago balai khena maharaja naim jago jeng bo sautak bo ang anara phaigen ka balai ka sakamo hamjakamo abahra kok saitongo hingke bo agi nadi bo agi kathang tongprun dabra kathang tongprun bo bini jagao bini busuk ba bini busarono bo sakiri ro bo rinani nei bini agi boni kopta tongpho hapne bo rimalang lia belai bo saksori sai ne bagai ta bini bihik nana na ang lokron thani kisa so basu sano lokorok jodi khaganangai kebo subana musno khaba khoso khoni kono bono doctor go bithi pre sari drop subama khaba blake hambo ang sno koinai lokron thanibo tabuk tai nang abo buskango tabuk ni nana ni no tei nang maharaja no langnai na nang oroda maharaja no honai bo bai phunuri nan musung abo to tabuk ani nana to boto gari gora ni bepar abo thanganga to bokrok mihinjangnai kobanai kotogolang na osubesu ungka maharaja jodi bo phane musung ka ba ang maharaja dhani bo phane musung ka ba phai na theke ba bala kate bo kahamung uta habon raja no tang abahai sanan tum ani bokhaw kori habono mono to jeng manchiri ma tongo khulumusi ma tongo ba to purang kisama saka bo phana ka ba te bo nai ka te bo kahamung nai amaro ko sana musung uta ni nana ni boyas busrong khona bin ani nanan boyas to taburom ni lago to 120 hote 25 bosorok eba phana samon asa khuyang hingga nin dadu thiman busuk balokha ani dabra thiman hingke to 6-7 bosorok khana ni nana ni mungtamo ani nana mo mungka phulangti debarma nongo para tam para hanja sinima para kani sanchandra para hambai do tai bini tongnani nogrok le bobo hai bon bini nogrok le boni man manke bon nogrok bini nok na to ani ang je asai man hote bini nogrok mamane ang kun ja khono ang amana ang je khasiman nugya kho hingga bini sorkani nok kun phun manya kho kun dabi phun manya ko ekmatro ra kisa mano apo bin busuk busar tab bo khaimele khaitongo hingga bini nok boi ko mo thangnai bo soro nogwar bati phai mo kho itlang ja khake bo tangnai kere hel khane kere ang jeng takho bo kuno phai palpal khai ko halap lai ja kha tanglai ja kha hingga satung ka bo tongme black khane kosto hingga omono gunai ne di jotno lukorok saimano on bagane lukorok jodi khaganang tongha ba ke bo takho mono phai na pheka oroni je tabu khulai champa hawni je candidate oro phai na pheka khulai champa hawni candidate to iko both ni sagang phaika bo phaya ko tamro kogrilang ang boba grana sanai ang kaham khlain bin bagai ne bo kogrilang kha busuk balokha balang moto iko election ni sagang project khapro phaya bo sini sar onmes tawarma akum kor salang kata hingga tabuk tai bini nok khurong ni bagel nang tak tam sanamusong abo to iko taw borok jodi khairogoi rikhaba manda jakha bo thine no kono kisasuk ma tongna situn nei bini borok ni boyas to borok bor se bo busu tongna busu tongna busu muke bugeran tikri koka ba hirta